亲爱的贵客，今日的一夜时光已经尾声，感谢您与我们共度这美好的时光。夕阳的光辉预告着新的开始，期待在侥幸的明天与您再次相会。祝您有个美好的夜晚，再见。Dear valued customers, our store hours are coming to a close. Thank you for sharing this wonderful time with us today. The glow of the sunset signals a fresh start. We look forward to seeing you again tomorrow. Wishing you a pleasant evening. Goodbye. お客様に閉店時間のお知らせをいたします。本日はご来店いただき誠にありがとうございました。夕焼けの光は新しい始まりの合図です。輝かしい明日、また皆様にお会いできることを心よりお待ちしております。今夜が皆様にとって素晴らしいひとときとにさようなら。Kính thưa quý khách, giờ phục vụ của chúng tôi sắp kết thúc. Cảm ơn quý khách đã dành thời gian tuyệt vời này cùng chúng tôi hôm nay. Ánh hoàng hôn báo hiệu một khởi đầu mới. Chúng tôi rất mong được gặp lại quý khách vào ngày mai. Chúc quý khách một buổi tối tốt lành. Tạm biệt. เรียนท่านผู้มีอุปการคุณทุกท่านเวลาทำการของเราได้สิ้นสุดลงแล้วขอบพระคุณที่ให้เราได้ดูแลท่านในวันนี้แสงอาทิตย์อัสดงคือสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่เราหวั่นว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ขอให้ท่านมีความสุขในยามค่ำคืนสวัสดีครับ Mga minamahal naming customer, ang aming oras ng paglilingkod para sa araw na itapos na. Maraming salamat sa pagbabahagi ng napakagandang oras na ito sa amin. Ang liwanag ng paglubog ng araw ay hudyat ng isang bagong simula. Inaasahan namin ang muling pagkikita sa inang masiglang bukas. Naway magkaroon kayo ng isang magandang gabi. Paalam. Tamu yang terhormat, waktu malam yang indah ini telah mencapai penghujungnya. Terima kasih telah menghabiskan waktu yang luar biasa ini bersama kami. Cahaya senja membawa harapan untuk awal yang baru. Kami menantikan saat untuk bertemu kembali dengan Anda di esok hari yang lebih cerah. 친애하는 고객 여러분, 안내 말씀드립니다. 오늘 저희 매장 운영 시간이 마무리될 시간이 되었습니다. 오늘 이 소중한 시간을 저희와 함께 해주셔서 진심으로 감사드립니다. 노을의 빛이 새로운 시작을 알리듯 내일 다시 건강한 모습으로 뵙기를 기대하겠습니다. 편안한 저녁 시간 되시길 바랍니다.亲爱的贵客，
今日的一夜时光已经尾声，感谢您与我们共度这美好的时光。夕阳的光辉预告着新的开始，期待在侥幸的明天与您再次相会。祝您有个美好的夜晚，再见。Dear valued customers, our store hours are coming to a close. Thank you for sharing this wonderful time with us today. The glow of the sunset signals a fresh start. We look forward to seeing you again tomorrow. Wishing you a pleasant evening. Goodbye. お客様に閉店時間のお知らせをいたします。本日はご来店いただき誠にありがとうございました。夕焼けの光は新しい始まりの合図です。輝かしい明日、また皆様にお会いできることを心よりお待ちしております。今夜が皆様にとって素晴らしいひとときとにさようなら。Kính thưa quý khách, giờ phục vụ của chúng tôi sắp kết thúc. Cảm ơn quý khách đã dành thời gian tuyệt vời này cùng chúng tôi hôm nay. Ánh hoàng hôn báo hiệu một khởi đầu mới. Chúng tôi rất mong được gặp lại quý khách vào ngày mai. Chúc quý khách một buổi tối tốt lành. Tạm biệt. เรียนท่านผู้มีอุปการคุณทุกท่าน เวลาทำการของเราได้สิ้นสุดลงแล้ว ขอบพระคุณที่ให้เราได้ดูแลท่านในวันนี้ แสงอาทิตย์อัสดงคือสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ เราหวั่นว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ขอให้ท่านมีความสุขในยามค่ำคืน สวัสดีครับ Mga minamahal naming customer, ang aming oras ng paglilingkod para sa araw na itapos na. Maraming salamat sa pagbabahagi ng napakagandang oras na ito sa amin. Ang liwanag ng paglubog ng araw ay hudyat ng isang bagong simula. Inaasahan namin ang muling pagkikita sa inang masiglang bukas. Naway magkaroon kayo ng isang magandang gabi. Paalam. Tamu yang terhormat, waktu malam yang indah ini telah mencapai penghujungnya. Terima kasih telah menghabiskan waktu yang luar biasa ini bersama kami. Cahaya senja membawa harapan untuk awal yang baru. Kami menantikan saat untuk bertemu kembali dengan Anda di esok hari yang lebih cerah. 친애하는 고객 여러분, 안내 말씀드립니다. 오늘 저희 매장 운영 시간이 마무리될 시간이 되었습니다. 오늘 이 소중한 시간을 저희와 함께 해주셔서 진심으로 감사드립니다. 노을의 빛이 새로운 시작을 알리듯 내일 다시 건강한 모습으로 뵙기를 기대하겠습니다. 편안한 저녁 시간 되시길 바랍니다.
今日的一夜时光已经尾声，感谢您与我们共度这美好的时光。夕阳的光辉预告着新的开始，期待在侥幸的明天与您再次相会。祝您有个美好的夜晚，再见。Dear valued customers, our store hours are coming to a close. Thank you for sharing this wonderful time with us today. The glow of the sunset signals a fresh start. We look forward to seeing you again tomorrow. Wishing you a pleasant evening. Goodbye. お客様に閉店時間のお知らせをいたします。本日はご来店いただき誠にありがとうございました。夕焼けの光は新しい始まりの合図です。輝かしい明日、また皆様にお会いできることを心よりお待ちしております。今夜が皆様にとって素晴らしいひとときとにさようなら。Kính thưa quý khách, giờ phục vụ của chúng tôi sắp kết thúc. Cảm ơn quý khách đã dành thời gian tuyệt vời này cùng chúng tôi hôm nay. Ánh hoàng hôn báo hiệu một khởi đầu mới. Chúng tôi rất mong được gặp lại quý khách vào ngày mai. Chúc quý khách một buổi tối tốt lành. Tạm biệt. เรียนท่านผู้มีอุปการคุณทุกท่าน เวลาทำการของเราได้สิ้นสุดลงแล้ว ขอบพระคุณที่ให้เราได้ดูแลท่านในวันนี้ แสงอาทิตย์อัสดงคือสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ เราหวั่นว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ขอให้ท่านมีความสุขในยามค่ำคืน สวัสดีครับ Mga minamahal naming customer, ang aming oras ng paglilingkod para sa araw na itapos na. Maraming salamat sa pagbabahagi ng napakagandang oras na ito sa amin. Ang liwanag ng paglubog ng araw ay hudyat ng isang bagong simula. Inaasahan namin ang muling pagkikita sa inang masiglang bukas. Naway magkaroon kayo ng isang magandang gabi. Paalam. Tamu yang terhormat, waktu malam yang indah ini telah mencapai penghujungnya. Terima kasih telah menghabiskan waktu yang luar biasa ini bersama kami. Cahaya senja membawa harapan untuk awal yang baru. Kami menantikan saat untuk bertemu kembali dengan Anda di esok hari yang lebih cerah. 친애하는 고객 여러분, 안내 말씀드립니다. 오늘 저희 매장 운영 시간이 마무리될 시간이 되었습니다. 오늘 이 소중한 시간을 저희와 함께 해주셔서 진심으로 감사드립니다. 노을의 빛이 새로운 시작을 알리듯 내일 다시 건강한 모습으로 뵙기를 기대하겠습니다. 편안한 저녁 시간 되시길 바랍니다.
今日的一夜时光已经尾声，感谢您与我们共度这美好的时光。夕阳的光辉预告着新的开始，期待在侥幸的明天与您再次相会。祝您有个美好的夜晚，再见。Dear valued customers, our store hours are coming to a close. Thank you for sharing this wonderful time with us today. The glow of the sunset signals a fresh start. We look forward to seeing you again tomorrow. Wishing you a pleasant evening. Goodbye. お客様に閉店時間のお知らせをいたします。本日はご来店いただき誠にありがとうございました。夕焼けの光は新しい始まりの合図です。輝かしい明日、また皆様にお会いできることを心よりお待ちしております。今夜が皆様にとって素晴らしいひとときとにさようなら。Kính thưa quý khách, giờ phục vụ của chúng tôi sắp kết thúc. Cảm ơn quý khách đã dành thời gian tuyệt vời này cùng chúng tôi hôm nay. Ánh hoàng hôn báo hiệu một khởi đầu mới. Chúng tôi rất mong được gặp lại quý khách vào ngày mai. Chúc quý khách một buổi tối tốt lành. Tạm biệt. เรียนท่านผู้มีอุปการคุณทุกท่าน เวลาทำการของเราได้สิ้นสุดลงแล้ว ขอบพระคุณที่ให้เราได้ดูแลท่านในวันนี้ แสงอาทิตย์อัสดงคือสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ เราหวั่นว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ขอให้ท่านมีความสุขในยามค่ำคืน สวัสดีครับ Mga minamahal naming customer, ang aming oras ng paglilingkod para sa araw na itapos na. Maraming salamat sa pagbabahagi ng napakagandang oras na ito sa amin. Ang liwanag ng paglubog ng araw ay hudyat ng isang bagong simula. Inaasahan namin ang muling pagkikita sa inang masiglang bukas. Naway magkaroon kayo ng isang magandang gabi. Paalam. Tamu yang terhormat, waktu malam yang indah ini telah mencapai penghujungnya. Terima kasih telah menghabiskan waktu yang luar biasa ini bersama kami. Cahaya senja membawa harapan untuk awal yang baru. Kami menantikan saat untuk bertemu kembali dengan Anda di esok hari yang lebih cerah. 친애하는 고객 여러분, 안내 말씀드립니다. 오늘 저희 매장 운영 시간이 마무리될 시간이 되었습니다. 오늘 이 소중한 시간을 저희와 함께 해주셔서 진심으로 감사드립니다. 노을의 빛이 새로운 시작을 알리듯 내일 다시 건강한 모습으로 뵙기를 기대하겠습니다. 편안한 저녁 시간 되시길 바랍니다.
今日的一夜时光已经尾声，感谢您与我们共度这美好的时光。夕阳的光辉预告着新的开始，期待在侥幸的明天与您再次相会。祝您有个美好的夜晚，再见。Dear valued customers, our store hours are coming to a close. Thank you for sharing this wonderful time with us today. The glow of the sunset signals a fresh start. We look forward to seeing you again tomorrow. Wishing you a pleasant evening. Goodbye. お客様に閉店時間のお知らせをいたします。本日はご来店いただき誠にありがとうございました。夕焼けの光は新しい始まりの合図です。輝かしい明日、また皆様にお会いできることを心よりお待ちしております。今夜が皆様にとって素晴らしいひとときとにさようなら。Kính thưa quý khách, giờ phục vụ của chúng tôi sắp kết thúc. Cảm ơn quý khách đã dành thời gian tuyệt vời này cùng chúng tôi hôm nay. Ánh hoàng hôn báo hiệu một khởi đầu mới. Chúng tôi rất mong được gặp lại quý khách vào ngày mai. Chúc quý khách một buổi tối tốt lành. Tạm biệt. เรียนท่านผู้มีอุปการคุณทุกท่าน เวลาทำการของเราได้สิ้นสุดลงแล้ว ขอบพระคุณที่ให้เราได้ดูแลท่านในวันนี้ แสงอาทิตย์อัสดงคือสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ เราหวั่นว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ขอให้ท่านมีความสุขในยามค่ำคืน สวัสดีครับ Mga minamahal naming customer, ang aming oras ng paglilingkod para sa araw na itapos na. Maraming salamat sa pagbabahagi ng napakagandang oras na ito sa amin. Ang liwanag ng paglubog ng araw ay hudyat ng isang bagong simula. Inaasahan namin ang muling pagkikita sa inang masiglang bukas. Naway magkaroon kayo ng isang magandang gabi. Paalam. Tamu yang terhormat, waktu malam yang indah ini telah mencapai penghujungnya. Terima kasih telah menghabiskan waktu yang luar biasa ini bersama kami. Cahaya senja membawa harapan untuk awal yang baru. Kami menantikan saat untuk bertemu kembali dengan Anda di esok hari yang lebih cerah. 친애하는 고객 여러분, 안내 말씀드립니다. 오늘 저희 매장 운영 시간이 마무리될 시간이 되었습니다. 오늘 이 소중한 시간을 저희와 함께 해주셔서 진심으로 감사드립니다. 노을의 빛이 새로운 시작을 알리듯 내일 다시 건강한 모습으로 뵙기를 기대하겠습니다. 편안한 저녁 시간 되시길 바랍니다.
今日的一夜时光已经尾声，感谢您与我们共度这美好的时光。夕阳的光辉预告着新的开始，期待在侥幸的明天与您再次相会。祝您有个美好的夜晚，再见。Dear valued customers, our store hours are coming to a close. Thank you for sharing this wonderful time with us today. The glow of the sunset signals a fresh start. We look forward to seeing you again tomorrow. Wishing you a pleasant evening. Goodbye. お客様に閉店時間のお知らせをいたします。本日はご来店いただき誠にありがとうございました。夕焼けの光は新しい始まりの合図です。輝かしい明日、また皆様にお会いできることを心よりお待ちしております。今夜が皆様にとって素晴らしいひとときとにさようなら。Kính thưa quý khách, giờ phục vụ của chúng tôi sắp kết thúc. Cảm ơn quý khách đã dành thời gian tuyệt vời này cùng chúng tôi hôm nay. Ánh hoàng hôn báo hiệu một khởi đầu mới. Chúng tôi rất mong được gặp lại quý khách vào ngày mai. Chúc quý khách một buổi tối tốt lành. Tạm biệt. เรียนท่านผู้มีอุปการคุณทุกท่าน เวลาทำการของเราได้สิ้นสุดลงแล้ว ขอบพระคุณที่ให้เราได้ดูแลท่านในวันนี้ แสงอาทิตย์อัสดงคือสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ เราหวั่นว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ขอให้ท่านมีความสุขในยามค่ำคืน สวัสดีครับ Mga minamahal naming customer, ang aming oras ng paglilingkod para sa araw na itapos na. Maraming salamat sa pagbabahagi ng napakagandang oras na ito sa amin. Ang liwanag ng paglubog ng araw ay hudyat ng isang bagong simula. Inaasahan namin ang muling pagkikita sa inang masiglang bukas. Naway magkaroon kayo ng isang magandang gabi. Paalam. Tamu yang terhormat, waktu malam yang indah ini telah mencapai penghujungnya. Terima kasih telah menghabiskan waktu yang luar biasa ini bersama kami. Cahaya senja membawa harapan untuk awal yang baru. Kami menantikan saat untuk bertemu kembali dengan Anda di esok hari yang lebih cerah. 친애하는 고객 여러분, 안내 말씀드립니다. 오늘 저희 매장 운영 시간이 마무리될 시간이 되었습니다. 오늘 이 소중한 시간을 저희와 함께 해주셔서 진심으로 감사드립니다. 노을의 빛이 새로운 시작을 알리듯 내일 다시 건강한 모습으로 뵙기를 기대하겠습니다. 편안한 저녁 시간 되시길 바랍니다.
今日的一夜时光已经尾声，感谢您与我们共度这美好的时光。夕阳的光辉预告着新的开始，期待在侥幸的明天与您再次相会。祝您有个美好的夜晚，再见。Dear valued customers, our store hours are coming to a close. Thank you for sharing this wonderful time with us today. The glow of the sunset signals a fresh start. We look forward to seeing you again tomorrow. Wishing you a pleasant evening. Goodbye. お客様に閉店時間のお知らせをいたします。本日はご来店いただき誠にありがとうございました。夕焼けの光は新しい始まりの合図です。輝かしい明日、また皆様にお会いできることを心よりお待ちしております。今夜が皆様にとって素晴らしいひとときとにさようなら。Kính thưa quý khách, giờ phục vụ của chúng tôi sắp kết thúc. Cảm ơn quý khách đã dành thời gian tuyệt vời này cùng chúng tôi hôm nay. Ánh hoàng hôn báo hiệu một khởi đầu mới. Chúng tôi rất mong được gặp lại quý khách vào ngày mai. Chúc quý khách một buổi tối tốt lành. Tạm biệt. เรียนท่านผู้มีอุปการคุณทุกท่าน เวลาทำการของเราได้สิ้นสุดลงแล้ว ขอบพระคุณที่ให้เราได้ดูแลท่านในวันนี้ แสงอาทิตย์อัสดงคือสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ เราหวั่นว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ขอให้ท่านมีความสุขในยามค่ำคืน สวัสดีครับ Mga minamahal naming customer, ang aming oras ng paglilingkod para sa araw na itapos na. Maraming salamat sa pagbabahagi ng napakagandang oras na ito sa amin. Ang liwanag ng paglubog ng araw ay hudyat ng isang bagong simula. Inaasahan namin ang muling pagkikita sa inang masiglang bukas. Naway magkaroon kayo ng isang magandang gabi. Paalam. Tamu yang terhormat, waktu malam yang indah ini telah mencapai penghujungnya. Terima kasih telah menghabiskan waktu yang luar biasa ini bersama kami. Cahaya senja membawa harapan untuk awal yang baru. Kami menantikan saat untuk bertemu kembali dengan Anda di esok hari yang lebih cerah. 친애하는 고객 여러분, 안내 말씀드립니다. 오늘 저희 매장 운영 시간이 마무리될 시간이 되었습니다. 오늘 이 소중한 시간을 저희와 함께 해주셔서 진심으로 감사드립니다. 노을의 빛이 새로운 시작을 알리듯 내일 다시 건강한 모습으로 뵙기를 기대하겠습니다. 편안한 저녁 시간 되시길 바랍니다.爱的顾客，你好，营业即将进入尾声，本公司即将于闭店后解除营业，
感谢您今日的光临，祝您有美好的夜晚。在您离开时，请别忘了随身携带的物品，期待下次再度光临，与您再相遇。祝您晚安。亲爱的顾客您好，本馆今日的营业时间已结束，感谢您的光临，期待您的再次光临，谢谢。Dear customers, our business hours for today have come to an end. We sincerely look forward to seeing you again. Thank you. Kính chào quý khách, giờ mở cửa của chúng tôi hôm nay đã kết thúc. Cảm ơn quý khách đã ghé thăm. ขอบคุณทุกท่านที่มาใช้บริการในวันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกครั้ง亲爱的顾客您好，本馆今日的营业时间已结束，感谢您的光临，期待您的再次光临，谢谢。Dear customers, our business hours for today have come to an end. We sincerely look forward to seeing you again. Thank you. Kính chào quý khách, giờ mở cửa của chúng tôi hôm nay đã kết thúc. Cảm ơn quý khách đã ghé thăm. ขอบคุณทุกท่านที่มาใช้บริการในวันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกครั้ง亲爱的顾客您好，本馆今日的营业时间已结束，感谢您的光临，期待您的再次光临，谢谢。Dear customers, our business hours for today have come to an end. We sincerely look forward to seeing you again. Thank you. Kính chào quý khách, giờ mở cửa của chúng tôi hôm nay đã kết thúc. Cảm ơn quý khách đã ghé thăm. ขอบคุณทุกท่านที่มาใช้บริการในวันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกครั้ง亲爱的顾客您好，本馆今日的营业时间已结束，感谢您的光临，期待您的再次光临，谢谢。Dear customers, our business hours for today have come to an end. We sincerely look forward to seeing you again. Thank you. Kính chào quý khách, giờ mở cửa của chúng tôi hôm nay đã kết thúc. Cảm ơn quý khách đã ghé thăm. ขอบคุณทุกท่านที่มาใช้บริการในวันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกครั้ง